täna räägime, kuidas enda raha paremini majandada. Mul küsiti küll, kuidas enda raha säästa, midagi sellist. Minu jaoks küsimus pigem on, kuidas enda net worthi kasvatada. Neto väärtust vist, eesti keeles öeldakse, varade väärtust. Raha säästmine muidugi on oluline. See on osa sinu rahavoost jooksvalt. Igakuiselt sinu rahavood liiguvad, see on muidugi oluline. See näitab, kas sinu positsioon paraneb või mitte, aga pigem on oluline ikkagi sinu varade väärtus. Ja kus see raha asub? Kas sinu varad toodavad omakorda rahavoogu sulle tagasi, nii et sa ühel hetkel saad ise igasugusest aktiivsest rabelemisest välja hüpata? Esimene küsimus lahendada minu arust, kui sul raha tuleb sisse, kuidas ma kulutan seda selliselt, et ma tunnen sellest ka rõõmu. Kuu lõpuks kuhugi enda raha kulutad niguni ära. Kuidas kindlustada see, et see, kus ma enda raha kulutan, see on ka reaalselt minu jaoks oluline, see koht. Minul tuleb sedasi, et ma maksan endale ise palka esimesel, mul on selle jaoks püsikorraldus. Teisel on mul juba püsikorraldused üles seatud kogu raha, mis mul palgana tuli. Kõik eri kontodele laiali. LHV's on hea vähemalt, saad tasuta kontosid teha ja nii palju kui hingi ihkab. Ja siis mul on seal, no põhikontole jääb üks suurem summa. Sellest ma maksan üüri ja ostan poest toitu. No ega mul eraisikuna rohkem midagi eriti ei olegi. Võibolla mingid arved võiksid seal olla. Kõik ülejäänud raha, seal läheb juba kindel summa, kindla asja tarbeks, kindlas kohas kulutamiseks. Siis ma tean, ma saan rõõmuga selle raha kuu lõpuks ära kulutada. Mul on date nights konto, dateide jaoks, mul on lillede jaoks on konto. Siis ma tean, ma saan kas 2 korda kuus osta ilusama kimbu, 4 korda kuus lõikelilli viia. Mul on see raha juba selleks planeeritud, mul on hea meel seda kinki teha. Mis mul veel on, spending money on, see on täiesti lihtsalt kulutamiseks raha. Siis ma saangi endale välja teha, tavaliselt ma ostangi mingid jubineid või pudeli šampust või midagi. Kontodega nüüd järjest rohkem peaks minema ka säästmise poole. Sellised kontod, mis minu jaoks on olulised inimestega aega veeta, puhkuse konto, aga kuna ma kogun seda nüüd aasta aega ja ühe korra kasutan, see on juba natukse rohkem säästmise poole. Siis mul on ootamatute kulutuste konto. Siin on, see läheb juba aina rohkem säästmise poole. Siin on plaan raha mitte kunagi mitte puudutada. Aga samas, kuradi hea oli, kui eelmine aasta hambaarstile pidi minema. Et ma teadsin, kunagi seda raha läheb vaja. See oli juba hea võtta. Mis on juba päris säästmine. Sellised pikemaajalised unistused, plaanid. Mul tegelikult on ka eraisikuna esimese kodu sissemakse konto ja pulmade konto. Küll mina enda minimalkaga neid väga tõsiselt ei võta. Ma ei suuda võibolla nii suurt damage teha. Kui sul tuleb kogu sissetulek palgana, siis kindlasti tasub sellele mõelda. See on kindlasti mõttekoht, kuidas säästa selliste oluliste asjade tarbeks. Nüüd sa tead, et sa oled õnnelik, kui sa raha kulutad sellepärast, et see läheb sinu jaoks olulisse kohta. Sul on rõõm seda teha ja sa ei pea süümekaid tundma. Sul on kulutamiseks otsustatud summad ja sinu säästmise eesmärgid saavad ka täidetud. Ja see ongi rahavoogude management, cash flow management. Ja ega rohkemat tegelikult ei olegi tarvis. Kui sa viitsid ja sa tahad ennast harita, tahad investeerimisega tegeleda, siis see on siit järgmine samm. Kui sa oled enda töökohas kindel, enda sissetulekus kindel, sa suudad enda kulutused ja säästmised väga hästi ära majandada, siis tip top. Kui sa nüüd tahad investeerimisega tegeleda, tee see endale ka võimalikult lihtsaks. Mul on samamoodi püsikorraldusega kindel summa jookseb investeerimiskontole. Nüüd ongi lihtne. Korra kuus käin seal, vaatan, võibolla ostan mingid aktsiaid juurde. Korra aastas pean leidma mingi investeerimisobjekti. Hoia see asja võimalikult lihtne, muidu sa hakkad üle mõtlema. Ja investeeri selles valdkonnas, kus sa viitsid ennast ka harida. Minu jaoks see on samamoodi. Esiteks investeerimiskonto, kuhu püsikorraldusega läheb. Mul on ka hea lihtne ettevõttekonto, ongi mul ka selline paras investeerimiskonto, kõik sinna koguneb. See on nüüd see koht, kus mina enda jaoks akumuleerin need varad, mis mulle hakkavad hiljem rahavoogu sisse tooma, et ma saaksin mingil hetkel aktiivsest
igapäevasest rabelemisest välja. Kui sa tead, kuhu su praegune raha igakuuselt liigub ja sa ikka eriti tubli oled, siis sa võid mõelda ka, kus võiks näiteks kulutusi kärpida või kus mingit lisatulu teenida. Siis sa saad rohkem raha kas säästa, rohkem raha investeerida või rohkem raha kulutada. Meil kõigil tegelikult on mingi subscription, mille võiks päeva pealt ära kakestada. Lisaraha teenimiseks on ka miljon varianti. Kõige lihtsam näita enda väärtust ettevõttes, küsi endale palka juurde. Ja ka muud. Väga advanced vennad võib-olla viskavad mingi Exceli ka kokku veel, näha täpselt kuust kuusse, kuidas nende net worth kasvab. Mina panin, nägin kohe ära, panin endale aastase eesmärgi ka pemmilaen tagasi maksta. Sellega ma pääsen intressidest, mis on lihtsalt kulu, parandan enda igakuist rahavoogu ja parandan laenuvõimet pangasilmis, juhus kui mingi investeerimisobjekt peaks tulema. Excelis, kui sa panedki enda varad, enda kohustused, kokku saadki netoväärtuse. Nüüd sul muud ei jäägi üle. Püsikorraldusega rahad nii kui nii liiguvad, sina jälgi lihtsalt, kuidas sa eesmärgi suunas liigud. Nii palju siis rahast. Mulle meeldib sellistel teemadel rääkida, nii et kui mingeid küsimusi veel või kuskil veel süvitsi minna, anna märku. Võib-olla teemegi mingi saate küsimused, vastused. Kliki subscribe. Me oleme pildis jälle nädala pärast. Näeme, tšau!